taime nō te haʻamanaʻoraʻa te mau taʻata atoʻa e haere ra mai, e poro te ʻevaneria, faʻatiʻatiʻa te ʻĒtārētia i ʻō nei, haʻapaʻari ia rātou, e te mau feiā atoʻa o te patu noa, patu ra mai te ʻĒtārētia. Tamaiti oraraʻa faʻaroʻo 30,000 rahiraʻa rātou e vai ra i tō tātou nei fenua, 10,000 rā ʻo tei tiʻa atu i napō nei i te tahua pātea nō te faʻahanahanaraʻa 180raʻa o te matahiti, te haʻamouraʻahia te ʻĒtārētia a Ietu Metia o te Feiā Moʻa o te mau Mahana Hopeʻa nei i Pōrīnetia nei. I roto atoʻa i tā tātou mau parau ʻāpī, te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nō te ʻāvaʻe ʻātete nei. I roto i te Tamahau te tuatahi 24 hora haʻapiʻiraʻa i te hepetoma, ʻāvaʻe Māti te tītauraʻahia te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, ananahi atoʻa te faʻatere hau Teriʻi Paea, vauvau atu ai te mau hora haʻapiʻiraʻa i te hepetoma, tā tātou rā manihini e fāriʻi roa mai i teie nei pō, nō te tumu parau mono pāpaʻi parau rahi teie nō te aupupu, UNSA Éducation, Melba Kaua. ʻUa haere mātāroa atoʻahia te mau pō tāpati atoʻa tā tātou ʻāpī tūʻaro e nō teie pō, parau hoʻi au teie nei tautairaʻa nā raro i te moana i Moʻorea, i ʻĀrue, haere atoʻa rā tātou i te fenua ʻEmiho i roto i teie nei hoeraʻa ʻEmiho Race, e te tuhaʻa o te tapito atoʻa i roto i teie nei fare tūʻaroraʻa e vai ra i ʻĀrue. Rā mai, nā poro e haʻafāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, tei ʻōfaʻi teie i roto i te ʻāʻai o tō tātou nei fenua, ʻāʻai atoʻa ra te oraraʻa o te mau nuʻu faʻehau, haʻamanaʻo na tātou i te piti o te tamaʻi rahi, tau mirioni mau taʻata, te hoa ra nūnaʻa ʻāti Iuta, tei haruhia, tei tāpeʻahia, haʻamāuiuihia, taparahi atoʻahia, māʻo roa iti o tei faʻanahohia i teie pāpeʻapeʻa nei, te aroha pō vānaʻa ʻopa, terā mai te mau tātararaʻa. Ce train que l'on a retrouvé en gare de Dachau conduisait dans ce camp atroce des déportés amenés de Buchenwald. I roto i te piti o te tamaʻi rahi, 1833 445, 150,000 rahiraʻa ʻāti Iuta, tei ora nei i Farāni, tuʻuhia i roto i te mau vāhi tāpeʻaraʻa nō Purutia, haʻamāuiui, haʻavī, taparahi pohehae. E nō teie taiʻo o te 28 nō ʻĒperēra nei, teie ia haʻamanaʻoraʻa i mua i teie tāpaʻo, mai roto mai te mau mana faʻatere. Te poroʻi, ʻeiaha te reira ʻia tupu faʻahou. Tē vai ra te parau nō te taparahiraʻa taʻata, tē vai ra te mau faʻatītīraʻa nūnaʻa i roto i te ao. E tā tātou e hinaʻaro ʻeiaha ʻia tupu faʻahou. E tītauhia tātou ʻia haʻamanaʻo ia tātou iho, e te uʻi nā muri mai ia tātou. ʻUa tupu teie mau ʻohipa ʻino i roto i te ao. E tē tupu faʻahou ra, tā tātou i ʻite ra, i te tahi pae o teie ao, te tahi mau ʻaroraʻa i Rūtia ānei, i te pae fenua ʻĀtia ānei, i te pae fenua ʻArāpia ānei, e tā tātou e hepohepo ra, nō te mea, ʻia ʻore tātou e haʻapaʻo maitaʻi, nehenehe ʻōna e ʻūʻana. Nō tō tātou mau ʻaito o te fenua tei haere atu ana i te piti o te tamaʻi rahi, tei ʻore i ora mai tā teie nūnaʻa ʻāti Iuta i ora ana, 300 rā rahiraʻa o rātou tei ʻaro i te nuʻu Purutia. Rave iho mā te tahi atu o te mau tumu parau tā tātou e haʻafaufaʻa mai i teie pō tāpati nei, te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa haʻamanaʻo tā tātou i Farāni, te tau o te peretiteni Sarkozy, matahiti 2008, te faʻanahoraʻa ia teie nei mahana e maha, mahana haʻapiʻiraʻa i te hepetoma. I ō tātou nei, i teie atoʻa haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i te ʻāvaʻe ʻātete nei, 24 hora haʻapiʻiraʻa te tātuhaʻaraʻa ia, te tumu atoʻa ia o te uiuiraʻa o tei faʻataehia i tō te faʻatereraʻa hau o te haʻapiʻiraʻa, hau te faʻatere hau Roni Teriʻi Paea, ʻāpapa i te hora haʻapiʻiraʻa ananahi, i mua i te mau veʻa o te fenua nei, terā mai te mau tātararaʻa. Nā te rururaʻa o te ʻāvaʻe mē nō te matahiti 2022, te faʻatereraʻa hau o te haʻapiʻiraʻa i tītau ē, mai te ʻāvaʻe Māti i maʻiri, te manaʻo o te mau metua tamariʻi nō te Tamahau e te Tuatahi nō Tahiti e te mau motu, i nā rāveʻa e piti nō te hepetoma haʻapiʻiraʻa, e pae mahana, ʻaore rā, e maha mahana, mā te faʻaō e ono hora haʻapiʻiraʻa i te mahana, ʻeiaha e hau atu. Teie mau ʻōpuaraʻa, ʻua hiʻo mātou te mau ʻimiʻimiraʻa a te mau ʻēvānaʻa, a tahi ia. E hinaʻaro atoʻa mātou e ʻāfaʻi atu te tahi mau haʻapiʻi i roto i te mau ʻorometua, e mea nāhea tā rātou e nehenehe e faʻananea faʻahou atu te mau haʻapiʻiraʻa i tā rātou e hōroʻa pauroa i te mahana. E 24 hora, e mea nā vai, haere ia tātou i niʻa i teie fāito. Te auraʻa atoʻa rā, hau te hora haʻapiʻiraʻa, i te taime o te hora tāmāʻaraʻa, e i muri mai i te hora haʻapiʻiraʻa, hōpoi ïa te reira nā te mau ʻoire, te mau tāvana tei faʻaʻite i tō rātou peʻapeʻa, ʻua moʻehia rātou i roto i teie ʻōpuaraʻa. Paraparau paʻi tātou, paraparau ʻāmui nō te mea, ʻua riro tō mātou e, mātou te mea haʻakatau roa i te huiraʻatira. Te hora māʻitihia i te taʻatoʻaraʻa nā roto i teie uiuiraʻa manaʻo, tā te faʻatere hau Teriʻi Paia e vauvau, faʻaʻohipahia atu ai i teie ʻāvaʻe ʻātete. Terā mai, nō teie nei tumu parau tā tātou e manihini i teie nei pō, Melba, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na Mata, ʻia ora na maitaʻi tātou i te ʻāruʻi. Mai te taoʻa ananahi te faʻatere hau e vauvau atu i te pūʻohuraʻa, te uiuiraʻa o tei faʻanahohia ʻāvaʻe māti i haere mai tāua. 2008 teie faʻanahoraʻa i te haʻamataraʻa i te fenua Farāni. Tātou nō te matahiti 2022, ʻoutou i te rururaʻa, teie matahiti i te faʻahaereraʻa i tītaere roa teie ʻohipa. 15 matahiti i muri, e mea ʻoaʻoa, ʻua tae tātou i te taime e tauihia, noa atu, ʻua niono noa na mātou mai teie matahiti ra. Teie tātou e te tanoraʻa, ʻia tāpeʻahia hoʻi te mau nūmera, te mau faʻanahoraʻa i hiti mai, mai roto i teie māʻitiraʻa, i faʻanahohia e te faʻatere hau. E ʻia ʻāpeʻe, ʻia tūʻati maitaʻi tōna mau faʻaotiraʻa, tāna e vauvau mai ananahi, e tā mātou e tiʻaturi nei, e faʻatura hoʻi ʻoia i te faʻaotiraʻa a te mau metua, a te mau ʻorometua, e tā rātou i tuʻu mai i mua i te aro, i tōna aro. E tē nā ʻō ra ʻoutou tauiraʻa rahi terā, nō ʻoutou e māmā mai tā ʻoutou ʻohipa, i te tau i te tereraʻa o tā ʻoutou ʻohipa. ʻAita tā mātou hora ʻohipa i taui noa ai. Te mau hora ra i mua i te mau tamariʻi, teie mau hora tei iti mai. E te toe ā, mea, e te rave noa ra mātou te ʻohipa i te avatea, nō te haʻamaitaʻi faʻahou i te mau tau faʻaineineraʻa. Te faʻanahoraʻa o tei ravehia i te fenua Farāni, mai te matahiti 2008, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te mau nūmera i te ao nei, te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa i Farāni tei raro roa, e ʻere te mau nūmera i te mea maitaʻi. Terā faʻanahoraʻa, eʻita tā tātou mau fifi, tā tātou mau tamariʻi e fifi atu ā, ʻo reira e ʻimi i te ʻāpeʻe i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō reira, teie paʻi te taime nō te tāpeʻa i te hōʻē hiʻoraʻa ʻē, hōʻē raveraʻa ʻē. E teie te taime tā te faʻatere hau i tāpeʻa nō te haere i te tauiraʻa. Nā roto ānei i te faʻanahoraʻa o teie hepetoma haʻapiʻiraʻa. E tā mātou e ʻite nei i faʻahiti mai nei, ʻo te mau metua atoʻa tē ineine i teie tau tauiraʻa. Tauiraʻa. E nā te mau nūmera, e tā te faʻatere hau e haʻapāpū mai ananahi, e faʻahiti mai nei, tā te rahiraʻa o te mau metua, te mau ʻorometua tē hiaʻai i roto i te tauiraʻa o te faʻanahoraʻa o te hepetoma haʻapiʻiraʻa. I roto ia ʻoutou te mau haʻapiʻi tamariʻi, tei hea ʻoutou i te vairaʻa? Monirē mahana 5, te mahana taʻatoʻa, ʻo reira mahana taʻāfa i te mahana, monirē mahana 5? Te rahiraʻa o te mau ʻorometua, i niʻa ia i te 5 mahana, e nō te pae ʻau, nō te poʻipoʻi noa na. Te mea, ʻua ʻite tātou i teie mau mahana, te fifi nō te huru o te reva, te anu vera, ʻaita te mau pihaʻi maitaʻi nō te faʻarave ia rā tā te mau tamariʻi i te ʻohipa i te avatea. E ʻua pāpū maitaʻi ia tātou te tītorotororaʻa, e ʻere tō nō te mea tē tāmau noa ra ʻoe teie mau ʻohipa, e rahi roa atu ā te mau ʻite, te ʻite a te mau tamariʻi. Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō rātou, nō te tāpeʻa mai i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, nō roto ānei i te oraraʻa, nō roto ānei i te taiʻoraʻa, ʻeiaha noa i roto i te vāhi haʻapiʻiraʻa. E, te auraʻa ʻia faʻanaho atoʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa, parau te tūʻaro, parau o te ʻori, ʻeiaha paʻi e faʻaea noa i niʻa i te haʻapiʻiraʻa, e 6 hora te maoro, te mahana. Teie te rāveʻa e nehenehe tā te mau tāʻatiraʻa, tā te ʻoire, e nehenehe e faʻanaho teie mau ʻohipa nō te pae ʻau, nō te tūʻaro, nō te hiroʻa ānei, nō teie taime, nō te avatea. Parau mau, e tautauiraʻa, ʻaita tātou i ineine i faʻanaho ana i teie rāveʻa, e pēnei aʻe teie te taime nō te tāmata, nō te haere pāpū i teie faʻanahoraʻa ʻāpī. E, terā hora haʻapiʻiraʻa terā, nō nā mahana e maha, ʻaore rā, nā mahana e pae tei faʻaotihia e ʻoutou. Teie nei i niʻa i te hora haʻamataraʻa, te tahi atoʻa ia tāpūʻati, ʻaore rā, te tahi atoʻa e fifi i muri mai? Nā mua roa atu, haʻamau nā mua te ʻohuraʻa tō te hepetoma. E ʻua ineine atoʻa te mau, ʻa piti matahiti te mau ʻoire i ʻāparau noa na i niʻa i teie mau tauiraʻa. E tano atoʻa ʻia haʻapaʻo i te pae ʻau o te fauraʻo. E nāhea e nehenehe e haʻatano te mau hora nō te tomoraʻa, e nō te faʻaotiraʻa tō te tau haʻapiʻiraʻa. Tā ʻē noa atu i terā tumu parau i te mea ananahi te faʻatere hau Teriʻi Paia, vauvau atu ai te pūʻohuraʻa, te mau tītorotororaʻa i ravehia. Mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe mē, mahana ia nō te mau rave ʻohipa, fāriʻihia mai ʻoutou i te peretiteniraʻa, tei hea te aniraʻa i niʻa iho terā tuhaʻa CST, tei ʻō ʻoutou i te mauraʻa tae maitaʻi i te taime nei? Nā mua roa atu tē hinaʻaro nei au e haʻapōpō i teie faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa nō teie tau māʻitiraʻa, nō te ani i te mau metua, te mau ʻorometua, e nāhea rātou, tō rātou hiʻoraʻa nō ananahi nō te pae ʻau nō te haʻapiʻiraʻa. E nō teie ʻōroʻa, nō te mau rave ʻohipa i te mahana mātāmua nō mē, ʻua fārerei mātou e te tahi mau pupu pāruru tumu nō te fenua nei, nō te ʻāparau i niʻa i te tahi mau tumu parau nehenehe tātou e hōʻē. ʻUa faʻatae mai te peretiteni o te hau fenua i te hōʻē parau, hōʻē tītauraʻa manihini, tā mātou ia nō te au pupu UNSA e pāhono, e fāriʻi mātou i teie tītauraʻa. E tae atu mātou i teie mahana toru, nō te faʻahiti mai te tahi parau e ʻua hōʻē mātou, e te tahi atoʻa, i niʻa atoʻa i te tahi mau tumu parau nō te pae ʻau nō te haʻapiʻiraʻa. E parau mau, nō mātou nei te mau rave ʻohipa a te hau, nō te mau rave ʻohipa o te mau rave ʻohipa a te hau tei rahi roa i roto i te mau pū haʻapiʻiraʻa. Teie te tumu parau tā mātou e hinaʻaro e tuʻu i mua i te aro o te peretiteni i niʻa i teie tute CST. Tā mātou e haʻapāpū faʻahou ia rātou, iāna e tāna mau faʻatere hau, ʻeiaha teie tute e haʻamaraʻa faʻahou ā, e tāpeʻa noa mai terā, e mai te peu nehenehe e faʻatopariʻa, mea maitaʻi roa atu ā. Māuruuru maitaʻi Melba, tiʻaturi ra tāua tē faʻaroʻo mai ra tō te faʻatereraʻa i roto i teie nei fārereiraʻa nā ʻoutou i te mahana toru. Māuruuru te fārereiraʻa, māuruuru atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō. Terā hoʻi mā, haere mai tātou i te pae o te oraraʻa, faʻaroʻo tō tātou nei fenua, te rururaʻa rahi o tē faʻanahohia e te ʻĒtārētia a Ietu Metia o te Feiā Moʻa, o te mau mahana hopeʻa, ʻua tupu i Napō nei te tahua nō Pātae, 10,000 rahiraʻa o rātou, tei faʻahanahana i te 180raʻa o te matahiti, tei haʻamouraʻahia teie nei haʻapaʻoraʻa i tō tātou nei fenua, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Mere Teato. I te 30 nō ʻĒperēra matahiti 1844, ʻua tāpae te mau taeaʻe Addison Pratt, Noah Rogers e Benjamin Gruar i te motu nō Tupuaʻi. Teie tei haʻamanaʻohia nei te tahua tūʻaro nō Pater e te mau mero nō te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau mahana hopeʻa. Tē ʻoaʻoa nei ʻo Ulisses Soares, mero ʻōna 12 ʻāpōsetolo o te ʻĒtārētia, ʻo tei tītau manihinihia nō teie ʻōroʻa. Je suis très content d'être ici, de Rahi te ʻoaʻoa, e ʻōroʻa faufaʻa roa teie nō mātou, te mau tiʻa o te ʻĒtārētia nō Ietu Metia i te Feiā Moʻa. Nōʻu, te taʻata Tahiti, e mau taʻata fāriʻi mau, e rahi te here i roto ia rātou. Fāriʻi rātou tā mātou mau aniraʻa nā roto ia i te here i te ʻāʻau tae, tē haʻamāuruuru nei au ia rātou nō te mau mea atoʻa o tā rātou i rave nō mātou. Māuruuru maitaʻi. De Polynésie a fait pour nous. Merci beaucoup. I mua i te ʻanaʻanatae o te ui ʻāpī, tē haʻamanaʻo nei ʻo Vehiatua Carlson i te ʻōmuaraʻa ʻa riro mai ʻoia ei peretiteni mātāmua o te hiero nō Papeʻete i muri i te mau taeaʻe ra ʻo Tehinatapu e Victor Kev i te matahiti 81. I reira i haʻamauhia ai, parauhia paʻi te tītī mātāmua, te tītī ʻoia hoʻi ʻāmuiraʻa nō te mau pāroita nō Tahiti. E, i terā taime, ʻua riro paʻi te ʻĒtārētia i faʻaterehia nō te feiā hoʻi tumu nō Tahiti. I te tuhaʻa mātāmua nā te mau tamariʻi i ʻori mai i niʻa i te tahua. I te tuhaʻa hopeʻa, tauatini taureʻareʻa tei hīmene mai. ʻUa riro teie tuhaʻa ei taime nō te ʻaitauiraʻa e nō te faʻatupu te uiuiraʻa i niʻa i te oraraʻa. Nā roto terā mau faʻanahoraʻa e faʻaʻite atoʻa te mau taʻata atoʻa, tā tātou nei faʻaroʻo, e ʻere noa i roto tā tātou nei i roto te puta. Tē vai ra i roto tā mātou nei oraraʻa, te mau mahana atoʻa, te mau ʻori, te mau hīmene, e nā roto terā mau faʻanahoraʻa, e nehenehe atoʻa mātou faʻaʻite terā faʻanahoraʻa tuhaʻa mātāmua. E muri mai, tē vai ra te tuhaʻa piti, nō te pae ia vārua. Je suis du Brésil et j'ai grandi au Brésil. Nō te fenua Peretiria mai au. i ʻō vau i te paʻariraʻa. Mea piri te huru o te taʻata Tahiti i te huru o tōʻu nei nūnaʻa. E huru ʻoaʻoa tō rātou, mea ʻōhie e paraparau i te feiā nō Tahiti. ʻIa tere anaʻe au i Pōrīnetia Farāni, e au ē tē hoʻi mai nei au i te fare. Quand je viens à Polynésie française. Tē ʻōpua nei te ʻĒtārētia a Ietu Metia e patu i te hōʻē hiero ʻāpī i Raʻiātea. ʻOia te pitiraʻa ia i Pōrīnetia Farāni nei. Terā, vaiiho tātou i te oraraʻa faʻaroʻo i roto atoʻa i tā tātou veʻa Tahiti nō teie pō tāpati nei, te tuhaʻa ia o te tūʻaro tei tupu nei i te hopeʻa hepetoma nei, tautai nā raro i te moana ʻo tei faʻatupuhia e piti mahana i roto i te ʻoire nō Arue, e Miho Race teie atoʻa ia hoeraʻa, mai roto mai te mau piahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua o tō tātou nei fenua, e i Arue atoʻa teie nei tataʻuraʻa i tōna hiti nō te pae o te tāpito Kōria, e mai ia te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tā tātou pupu pāpaʻi veʻa nō te tūʻaro. Arataʻihia e tamariʻi māʻoti nō Arue, 11 rahiraʻa rātou feiā tataʻu, nā mahana e piti, nō te tautairaʻa nā raro i te moana, te mau notairo ā mai teie feiā tataʻu, tītiʻaraʻa i te ʻaito nō Pōrīnetia, tītauraʻa atoʻa ra i te tīteti nō te tataʻuraʻa i te ao nei, Del Lamartinière, e ʻo Onyx Le Bihan, tei mua roa. ʻUa tāiʻa maitaʻi rā te feiā tāiʻa mai tā ʻoe i te hore Arue ra, mea ia, ʻaita tāʻu nehenehe e parau ē, ʻaita rātou i tāiʻa maitaʻi, e feiā ʻāpī anaʻe teie tāiʻa ra. Parce que te ture i faʻanahohia i roto i teie parau, teie tataʻuraʻa, mea nā niʻa hoʻi te hōhoʻa teie. Niʻa hoʻi te ufu, hōʻē noa, niʻa hoʻi te ufu. E niʻa hoʻi te mea nei kuripo, e piti. Te ume, e piti. Te tātihi, e piti, nā reira atu e te ʻāpaʻi. Te hoʻa noa, hōʻē noa. I Moʻorea, 462 rahiraʻa piahi tei tataʻu ai i te matahiti nei nō te Miho Race, e iva tuhaʻa hoeraʻa, 42 kirometera, i roto pū ia Tiʻahura e ʻo Maʻatea, nō te tuhaʻa taureʻa, pupu hoe ia nō Tuianu Le Gaec, tei matara mai, te vai uta nō te tuhaʻa piriteina, e te tuhaʻa teina, te pupu ia nō Popora. I Arue, nō teie atoʻa ʻāuʻa nō nā hiti nō te tāpito taekwondo, 232 rahiraʻa feiā tataʻu, pae hopeʻa o teie fārereiraʻa, Tahitian Martial Spirit, te tiʻaraʻa mātāmua 22 rahiraʻa fetiʻa ʻauro, nā hiti te tiʻaraʻa piti, 16 fetiʻa, HVM i te tiʻaraʻa toru. Tō mātou tōroʻa nō faʻaineineraʻa, e oti nei, mea, i mātou i nā roto te mau parau fārereiraʻa, mau parau kupu. E mātou e hiʻo atoʻa i tā mātou mau parau māʻona, e mea te mau vāhi e nehenehe ānei i tō tāpapa faʻahou. ʻAore rā, haʻamaitaʻi atu ā, paʻi i roto tā mātou mau parau faʻaineineraʻa. E nei te mea ʻōhie. Te maha nō mē, fārerei ā te mau māʻona nō te tataʻuraʻa ʻaito nō Pōrīnetia nō te poumese i Pāmataʻi. Terā mai, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te hopeʻa hepetoma nei, roto maʻa te miti tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi pō, hepetoma ʻāpī, veʻa Tahiti, rautihia mai Juliano Tautu te poroʻi, maitaʻi ia tātou parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.